Yog li no kuv thov hoob hoom rau kuv cov npauj, thov kom nej sib zog 4 xyoo tom ntej no, thov kom peb ua qhov no kom tshwm sim, es peb cov pej xeem, peb cov niam cov txiv, lwm xeem sab nraud yuav yog ib qho kev kawm rau lawv, es kom lawv thiaj li caum peb tus qauv. Yog no kuv thov hoob hoom rau tag nrho kuv tus education nrog rau kuv cov npauj sawv daws, es nej los mus pab kuv 4 xyoo tom ntej kom tiav qhov no. Tsis tas li xwb, hais txog peb tuav koom haum peb yeej qhaj khawm nej ntsia li niaj hnub no, peb muaj cov niam cov txiv tuaj xwb, tshuav peb cov me tub me nyuam lawv tsis tuaj. Peb qhaj khawm kev pab, kev sib txhawb los ntawm cov tub cov kiv nrog rau cov niam cov txiv. Kuv yuav hoob hoom txog peb cov npauj, kuv nrhiav ib committee yog cov npauj hu ua youth committee. Peb yuav tau nrhiav ib co youth nyob thoob teb chaws no, kom peb cov tub ntxhais no lawv los mus sib tawm tswv yim hais tias yuav ua li cas lawv thiaj pab tau peb cov niam cov txiv, yuav pab tau peb lub koom haum ntawm peb tsev neeg nrog rau lwm lub koom haum. Tsis tas xwb, peb yuav los pab lawv prepare li Meskas hais, kom lawv los mus kawm ntaub kawm ntawv, xyaum ua ib tug coj. Tau los yav tom ntej txawm nws yuav los mus khiav ua nom ua tswv Meskas los peb thiaj txhawb tau. Yog no kuv hoob hoom peb cov npauj, peb sib koom tes, peb nrhiav kom tau ib pab hluas los mus tawm tswv yim nrog rau peb lub koom haum qhov no. Yog li no 4 xyoo tom ntej no